Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана хӀокху динан урхаллехьа коммерческий хьуьжаршкахь болуш болу директораш вовшах тоьхна гулам бара. Тахана оцу гуламехьа вай дина хилла долуш долу къамел хӀун дара аьлча, коммерческий хьуьжаршкахь болу хьабаьхкинарш 130 директор вара, хӀунда аьлча вай махкахьа 413 хьуьжар ю, царах 130 хьуьжар коммерческий яра. Оьрсийн маттахь аьлча, 413 общий дӀахьоьхуш меттиг бара вай, царах 130 хьуьжар коммерческий яра. Тахана цаьрга дина хилла долуш долу къамел, бина хилла болуш болу кхайкхам хӀун бара? Шу нахера а, берашкара а ахча а доккхуш хьоьхуш ду, нагахь санна шаьш нахера а, берашкара а ахча доккхар делахьа, шайн хьехар аша сацадахьара. ХӀан-хӀа, оха берашкара а, нахера а ахча а ца доккхуш хьоьхур дара оха, накъосталла деш стаг вайла тхуна, я Делан дуьхьа нийят долуш хьоьхийла олу аша бахахьа, шуьга хьуьжар дӀакъовла а ца боху, шайн хьуьжаре болх а байта, нах кхиабе, бераш кхиаде, Делан дин дӀа а дийца, цу тӀехь къа а хьега аьлла, бина бара бина хилла болуш болу сацам, дина хилла долу къамел иштта а дара. Кхуза гуламе бахказа болуш болу цхьаболу нах цунах нийса ца кхетар бахьана долуша даьржина къамел дара, махкахь хьуьжарш дӀакъовлаш а ю, ма хьеха а боху бохуш, я цунна дуьхьал беш кхайкхам бу хӀара, дӀа ма хьеха ца боху, динан урхалло билгалдина хилла долуш долу низам цо лардеш хилчахьана, и низам хӀун низам дара? Оцу хьоьхуш волчуьнгахь сертификат хилар а дара, цо цхьа хьоьхуш хилла йолуш долу цхьа меттиг билгалйина хилар а дара. И низам хьоьхуш болчарна массарна а девзаш ду. И низам цо лардеш хилчахьана, цо берашкара а, нахера а ахча доккхуш ца хилчахьана, хьуьжар дӀакъовла бохуш долуш долу къамел, иза хилла а дацара, и сацам бина а бацара. Цундела и къамел даржар бахьана долуша цунна дуьхьал беш кхайкхам бу хӀара, Дала нийса хилла болуш болу кхетам лойла вайна, Дала тӀаьхье беркате йойла, валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин.